Yante ben make a passionate appeal. Muroje sinterekire. Muroje sinteneineng. Bukwana na inu. Nana goten karansa. Kurangandi. Nambono na bari reluctant go to karansa. Lakini nate abalende tige. Toka endo na ndinki nate suggest. Murigire risin karansete. Nasa nyono mungine kiranga jibu. Yonko na utinya Nyamaiya. Igorende genton kirina. Ama kwiri na ngeto usoku. Enda abantu ba Nyamaiya. Donko basaba mu basakongo busoku bwa kabere. Kubugwa mo ikere ire eria nando buno busoku bonde moko. Na chakire kubwena lakini rokana na kubwena ande moko mwana Chris ndorokana na kubwe aki elio teri tegete kubwena na inde muri kuarusa montanokia montanoke komoranche mutwara mabira mwana ono mokogoti uyo mwaba the late Elijosiemo omwana oyo nera abantu baendo sitigitari omwana oyo akere na machite gotwara obwoba lakini akere na morora akere na rora da chinga kichiko na kogenda omwana oyo chakire kokora gose kubwekana kubwati chimbaratere cyamo muro mwabo omwana oyo na chakire gotwara ogosemeria na chakire gotwara omosemeria na go take over because you can go doubt go take over okay can go doubt kiara na bondo chirenda abantu ke batebete na ndi mbarita ya maro undetana ko bangaina na baba ka ba follow suit kiara nkomira abantu anteba ere litwariete igo ndeta basaka even from the biblical perspective ondeta basaka goteania to ikirania ira gwa koreteki ayegenda bande bante nkuri turi kimete tukamanyiti mete nje timanyiti mete kiba community ego lakini natulie jemete natulie jitoko liwe senkuru ai eire ero tukatokoraki